¿Ah? No estamos haciendo nada malo, ¿no? Está rico. Ahora no, ya no. ¿Quiere ¿Cómo usted? le da? Vaya. Señor bendito. Ese sí es amor, ¿eh? Amor del bueno. Ese sí es amor del bueno, ¿eh? Pues entonces está soltero, ¿va? De todas maneras, yo estoy, Ya. Maco, Maida. ¿está soltero usted todavía, Maco? yo estoy soltero, ya no tengo quien me ande peleando. Y si me pelean de puro gusto. ¿Cómo? Yo ya no tengo nada, con Magda ya no tengo nada. Y que ni que me ande celando, ni que me ande peleando, por favor, ya le Tiene dije. derecho a rehacer su vida, ¿va? Sí. Es mejor que lo quiera, ¿va? Ey, Ujú.